INumeri, isahluko sesibhozo. Wathetha uYehova kuMoses, esithi, Thetha kuAron, uthi kuye, Ekuzimiseni kwakho izibane, mazikhanyise zibhekise phambili phambi kwesiphatho sezibane, izibane zosixhenxe. Wenjenjalo uAron, wazimisa izibane zaso zabhekisa phambili phambi kwesiphatho sezibane, njengoko uYehova wamwiselayo umthetho uMoses. Kuko oku ukusetyenzwa kwesiphatho saba yigolide ekhandiweyo, kwasa esikhondweni saso, kwasa ezintyatyambeni zaso, ingumkhando wona, ngokomfuziselo uYehova awambonisa wona uMoses, wasenjenjalo isiphatho. Wathetha uYehova kuMoses, esithi, Thabatha abaLevi phakathi koonyana bakaSirayeli, ubahlambulule. Wenjenje ke ukubahlambulula, bafefe ngamanzi esono, bahambise isitshetshe sokunquthula enyameni yabo yonke, bahlambe iingubo zabo, bahlambuluke. Baze bathabathe inkunzi entsha, ithole lenkomo, nomnikelo wayo wokudla, umgubo ocoliweyo ugalelwe ioli. Uthabathe eyesibini inkunzi entsha, ithole lenkomo yedini lesono. Wobasondeza abaLevi phambi kwentente yokuhlangana, ubizele ndawonye lonke ibandla loonyana bakaSirayeli, ubasondeze abaLevi phambi koYehova, bacinezele oonyana bakaSirayeli ngezandla zabo phezu kwabaLevi. Abatshangatshangise uAron abaLevi babe ngumtshangatshangiso phambi koYehova, ovela koonyana bakaSirayeli, babe ngabokusebenza umsebenzi kaYehova. AbaLevi bocinezela ngezandla zabo phezu kweentloko zeenkunzi ezintsha ezo, enye uyenze idini lesono, enye idini elinyukayo kuYehova, ukucamagushela abaLevi. Uze ubamise ke abaLevi phambi koAron naphambi koonyana bakhe, ubatshangatshangise, babe ngumtshangatshangiso kuYehova, ubahlule abaLevi koonyana bakaSirayeli, babe ngabam abaLevi. Emveni koko bongena abaLevi, basebenze ententeni yokuhlangana, ubahlambulule ke, ubatshangatshangise, babe ngumtshangatshangiso. Ngokuba ndibanikiwe, ndabanikwa phakathi koonyana bakaSirayeli, ndabathabathela kum esikhundleni sabo bonke abavula isizalo, amazibulo onke koonyana bakaSirayeli. Ngokuba ngawam onke amazibulo phambi koonyana bakaSirayeli, ebantwini nasezinkomeni, mini ndawabetha onke amazibulo ezweni laseYiputa, ndawangcwalisela kum. Ndathabatha abaLevi esikhundleni samazibulo onke phakathi koonyana bakaSirayeli. AbaLevi ke ndibanike ndabanika uAron oonyana bakhe phakathi koonyana bakaSirayeli, ukuba basebenze umsebenzi woonyana bakaSirayeli ententeni yokuhlangana, babacamagushele oonyana bakaSirayeli, ukuze kungabikho sibetho phakathi koonyana bakaSirayeli ekusondeleni koonyana bakaSirayeli engcweleni. Benza ke ooMoses noAron nebandla lonke loonyana bakaSirayeli kubaLevi ngako konke uYehova awamwisela umthetho uMoses ngabo abaLevi, benjenjalo kubo oonyana bakaSirayeli. Bazihlambulula isono abaLevi, bahlamba iingubo zabo, uAron wabatshangatshangisa, baba ngumtshangatshangiso phambi koYehova. UAron wabacamagushela ukuba bahlambuluke. Emveni koko bangena abaLevi ukuba basebenze umsebenzi wabo ententeni yokuhlangana, phambi koAron naphambi koonyana bakhe, njengoko uYehova wamwisela umthetho uMoses ngabaLevi, benjenjalo kubo. Wathetha uYehova kuMoses, esithi, Nantsi indawo eyeyabaLevi, bethabathela kwiminyaka ema-25 ezelwe, banyuse, mabeze kuphuma umkhosi wokusebenza ententeni yokuhlangana. Bethabathela kwiminyaka ema-50 ezelwe, bobuya ekuphumeni umkhosi wokusebenza, bangabi sasebenza. Ke mabasebelungiselela abazalwane babo ententeni yokuhlangana, ngokuthi bagcine isigxina, bangasebenzi msebenzi. Uya kwenjenjalo kubaLevi ezigxineni zabo, Amen.